Okay, asikushaya nge-interview quick. So why are we here? While here, Yeah. the president is announcing his presence in an electoral system. Okay. So if unikwa ithuba lokukhuluma noMsholozi njengamanje, yini ubuzoyisho kuMsholozi? Msholozi, keep going, keep doing the good work. Nothing more, man. Yeah, because, I mean, I'm settled, man. Keep doing the good work. Baba, wait, boy, clever. Yini kahle kahle kufunani? Njengala njengamanje size-manifesto e-rally ye-MK, size kuMsholozi. So as a-youth, as abantu abasha, the reason why we joined MK is because siyamazi uMsholozi, siyazazi izinto asenzele zona previously and siyazi ukuthi uMsholozi uyasithanda, siyazi ukuthi uMsholozi uzosilekelela kuzo zonke izinto esizifunayo njengabantu abasha. Iziphi lezi enifisa mhlawumbe ukuyibona zenzeka, mhlawumbe enimthembela zona uMsholozi? Amathuba omsebenzi, business opportunities, sikwazi ukufundeka so that we start our own businesses, sizokwazi ukuyimela because i-unemployment rate high. So if you were given an opportunity to do a business, what kind of business will you do? Internet cafe. Internet cafe. Yeah. Why internet I cafe? love it. I love internet. I grew up nje ngiyithanda vele, so yeah, and kwi-area yami we don't have internet Nathi cafe. sifakeni ekhameleni. Yeah, baby. We don't have internet cafe, so I think it would be a good idea and a good business Phuma kuyiphi? area engikuyo. Phuma kephi nendawo? Ngiphuma e-Ward 34 eNewcastle, KwaMathukuza. Amathukuza. KZN. Oh, that's really nice. So what are you currently doing? Mina ngi-unemployed. Unemployed. Yes. When did you finish your matric? 2017. 2017. So after matric, what did you do? I went to Amajuba College to study electrical engineering. Tech. Okay. So yeah, you are an electrical engineer who's unemployed. So if you were given an opportunity to speak to Babu Nxamalala, what would you say to him? I'd say to him, number one, thank you for this. Thank you for Umkhonto. Thank you for giving South Africa another chance. Thank you for giving abantu abasha another chance. Ngiyathemba ukuthi after ama-elections vele sobe sesiwinile, I know that for sure. Ngiyathemba ukuthi ubaba Nxamalala will always remember ukuthi siyamthanda. We always remember ukuthi we honor him and appreciate zonke izinto esenzele zona. So how are you going to serve your community as a Majuba if MK happens to win? I'd serve them more especially abantu abasha. I'm more focused on abantu abasha because ngumuntu omusha and I know the struggles and challenges. So I think should i-MK win, the first thing engizoyilwa in my area ukuthi abantu abasha basebenze, ukuthi abantu abasha baye esikoleni bathole free education because sisino-NSFAS and NSFAS is not a bursary, kuyi-loan. So izinto ey'fana nalezo sizoziza ukuthi free education. So, however, if NSFAS changes to be a bursary, not a loan, do you think ukuthi it would contribute a lot in the life of umuntu omusha? Most definitely. Okay, thank you. Eh. Commander, morning. Commander, morning. Commander, morning. Ngithe ngilindele abantu abawu-2 million and Ukuthi manje bagcwele ngaphandle. Yeah. Abangenile ngaphakathi. Ukuba bangena ngaphakathi bekuzobona ngathi indawo ayisekho la. Bagcwele ngaphandle. Sila e-Orlando, mama. Yini ekulethela e-Orlando? Kunokwazi bengifuna ukuzo-celebrate ukuba u-MK and ngi-right, ngiyaku-enjoya and kumnandi ukuba kule ndawo nabantu bakhona nje, they welcoming us like nice. Uqhamuka kephi, mama? KZN. KZN, kephi ne-KZN? Chatsworth. Chatsworth. Oh, eThekwini. So now eThekwini. Oh. Eh. Yini ekwenza ukuthi ukhethe ukuba i-member ye-MK? Ey, mina ngumZulu vele, ngibhinca. So I know ukuthi it's not about ukuthi ma u-MK ngoba umuntu oyibhinca, samabhinca, kodwa we are educated. Kodwa kumnandi sometimes kulandele nje inhlangano ezohola umZulu bhaqa, because sesikhathele nathi ukuholwa abanye, ezinye iy'nhlanga, yabo. Ake siholwe nje vele ubaba, vele kwasihola before and futhi sisamfuna ukuthi aphinde asihole. Cela ukubuza umbuzo ogcinayo manje. Yini ezokwenza ungayivoteli i-ANC? Ngayivoti ngoba ingenzelanga next. Kumanje ngisahlala emjondolo ekhaya nje, sibaningi kabi. Akukho ukuthi khona i-ANC empilweni, ayikho, ifana nento engekho nje kuthina. I-ANC is like isiza iy'nhlanga zayo, abantu abanye bezinye iy'nhlanga. Thina nje we are separate kubona. It's like inhlangano enobandlululo, ngingayibeka nje kanjalo. Yini ofisa ukuyibona u-MK ikwenzela yona? MK ngifuna usize iy'ngane, like iy'ngane emiqedile u-matric, iy'ngane zingahlali emakhaya. U-MK asize iy'ngane ngey'mali zokuthi iy'ngane ziqhubeke nokufunda kwazo, ngoba ekugcineni ingane ithi uma iqeda ku-matric ihlale ekhaya, ihlala kwayo ekhaya, gcina isiyenza iy'nto ey'wrong, singena kuma-drugs, siyantshontsha, siyenza yonke into ebhedayo because abawukho umsebenzi, ayikho futhi nemali yokuthi baqhubeke nokufunda, cause mhlampe lezo y'ngane zisuke ziphuma vele kumndeni ongakwazi ukuthi ubenze ukuthi baqhubeke ne-education. Kodwa ngiyathemba ukuthi u-MK konke lokho kuzoshintsha, ubaba uzosenzela. Masiwa unikwa ithuba lokuthi ukhulume noNxamalala, mhlawumbe umtshene noma into ezokuthi uma eyodwa. Yini ongafisa ukumtshena yona? Yiloyo nje yokuthi nje ngifuna nje enze ushintsho ey'nganeni zethu, iy'ngane zethu ayinike i-education e-free. Free education. Yeah. Free education. Sorry, hey. Okay. Free education nje engiyidinga kumkhulu ubaba wethu. Ah, simthanda futhi ngimthanda nyanyana. Ukhona uTekale, ukhona uBhali, ukhona uVukani, ukhona uVendodumo. Awudlale mngani, awudlale, awudlale mngani, awudlale. Njengamanje sibiza uMbali esiteji. Akhona mona wami uMbali esiteji. Siyabaleka, kodwa wesibakuthandayo. UMbali esiteji, siyabaleka. In 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.